Iọkwe. Ṃoktata eḷap aō kaṃṃoolol Anij ilo Good Friday in eṃṃan. Kaṃṃoolol e kōn iọkwe eo an. Barāinwōt kwaḷọk aō naan in welcome ak karuwainene ñan eok ilo raelepen rainin. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn rainin, ijeḷā ke juon raan eḷap an aorōk ñan kōjwōj, āinwōt ad wōj meḷeḷe ke Good Friday ej raan eo me Jisōs ear mej kōn kōjwōj kajjojo. Im āinwōt an Jon 3:16 kwaḷọk ke bwe joñan an Anij iọkwe laḷ, ear letok Nejin eo ej make wōt ñan kwe kab ña ilo raelepen rainin. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn Friday in. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im naaj jino in ijo kwōj pād ie, ñan bwe kōjro en reiḷọk ñan Anij, ilọk in wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjro ilo jar ilo raelepen rainin. Kōmij reiwōj ñan eok Anij Jememej ilañ, im kaṃṃoolol eok kōn juon raan eṃṃan Anij am maroñ in bar koba ippān doon ilo iọkwe eo aṃ im jouj eo aṃ. Ṃokta wōt jān am naaj wōnṃaanḷọk wōt im jino in, kōm kōṇaan kōttāik būruōm reiwōj ñan eok Anij im kaṃṃoolol eok kōn rainin ej juon raan eo eḷap Anij ilo am kar mej ioon debwāāl kōn kajjojo iaam Anij. Meñe 2000 iiō ko rej mootḷọk Anij, ak rainin kōmij kōṇaan kwaḷọk am lukkuun nōbar im kaṃṃoolol eok Anij. Ña ij jar bwe Anij bar juon alen bwe jeraaṃṃan eo aṃ en buñleplep ilo iien in am. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Ilo tōre in ña ij kōtḷọk ñan worship ilo aer tōl kōj ilo nōbar. Kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin ilo ad wōnṃaanḷọk im pād wōt ilo Jetōb in eṃṃan ñan ad itok bwe jen jar kōn aolep men in aikuj ko ad. Ñan ij riiti tok ñan kōj ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im tōl kōjro ilo jar. Ilo Jon, Gospel Jon, kab 16 eoon ej ba, jen obrak in an jouj ear letok ñan kōj jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. A ukok eo ṃokta ej ba, jouj ioon jouj, the best of the best. Im ear ba, eḷaññe ewōr aṃ eddo, koṃwin bōktok ñan ippa. Im ijo kwōj pād ie, inaaj bōk kōjro ñan bar juon alen jar im kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin. Jen jar. Kōmij kiiō itok ñan eok Anij Jemem ilañ im kaṃṃoolol eok kōn aolep men in aikuj ko am. Āinwōt juon Anij eo ej Anij in inne, juon Anij in rainin, im ej Anij eo ej ñan indeeo, im Anij eo ejāmin oktak. Ej Anij eo kōmij kūr ñan e ilo aolep ban im ṃōjṇọ kein am ilo ālikin raelepen rainin. Eḷaptata Irooj ña ij jar im kaṃṃoolol eok Anij. Eḷaññe ewōr ijin im ej pād kōn nañinmej, ña ij claim bōtōktōkin Nejiṃ Jisōs eo ear toorḷọk ioon debwāāl bwe ijo ej pād ie Anij kwōn uñūr jān nañinmej eo an. Āindein ña ij jar im kajjōj men otemjej Anij bar juon alen aolep aikuj kein am ilo juon tūr ilo etan Jisōs, ilo ejjeḷọk kajoor, ejjeḷọk maroñ. Ak ilo etaṃ Jisōs ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Kiiō ñan ad leḷọk jaba in juon ṃōttan joñoul ko ad, itok ñan firstaog.com im click giving, read, tithe must list. Ñe kwōj kōṃṃane im leḷọk men in leḷọk aṃ. Eḷaññe ejjeḷọk aṃ card, ekwe kwōmaroñ kōṃṃane ilo cash im likūt ilo envelope im leḷọk ñan ro tōllọk er. Kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelepen rainin. Iọkwe ñan aolep ro rej kobatok ilo jọteen in rainin, im ṃōttad ilo service in. Āinwōt ad wōj jeḷā ke jọteen in ak rainin ej juon Good Friday. Im jekōṇaan kwaḷọk ad kaṃṃoolol Anij wōnṃaanḷọk wōt im naaj kōṃṃane service in ad ilo jọteen in rainin. Im bar juon alen jekōṇaan kwaḷọk ad naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep ro rej tune in ñan live in ilo jọteen in rainin. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ippān doon, im naaj roñjake juon naan ilo jọteen in, ikōṇaan bwe ijo kwōj pād ie kwōn jillọk bōraṃ, im kiil mejaṃ in jar. Jisōs, ij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in kōn juon jọteen eṃṃan kōm maroñ in koba ippān doon ijin. Ñan am itok bwe kōmin roñjake juon naan eo ña ij tōmak ke eñin wāween eo ear bōk jikin im aet naan ko aṃ make rej jiroñ kōm kab katakin kōm. Ilo wāween am kobatok ippān doon ñan roñjake, kapit lọjilñim ñan roñjake. Im kōṃṃan bwe am naaj kōnono im am naaj roñjake, enaaj wōr jikin naan in ilo būruōm im kōm naaj jeraaṃṃan kake. Bar juon alen kōjeraaṃṃan aolep rein rej roñjake im alwōje live in ilo jọteen in. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Amen. Ilo bok in Luk 22 jebta im 39 ñan 45, jaar kōnono ilo awa ko ekken jibboñ ke 22 jebta in Gospel Luk ej kwaḷọk bwe Jisōs ear ilọk ñan toḷ Olive āinwōt ekōn kōṃṃan aolep iien. Im ro rikaḷoran raar etal ippānḷọk ke ear tōpar ijo ear ba ñan er, koṃwin jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kapo. Koṃwin jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kapo. Innām ear ilọk jidik jān ippāer, tokran wōt joñan kadkad. Im ear bukwelōlō im jar. Ear ba, Jema, eḷaññe ankilaṃ, kwōn bōk kab in jān ña. Bōtaab en jab ankilaō ak en ankilaṃ. Juon enjeḷ jān lañ ear waḷọktok ñan e im kakajoor e. Im ke ear ḷapḷọk an eñtaan, ear ḷapḷọk an eñtaan, ear ḷapḷọk an jar. Eoon ko rej ba ilo 44 eoon, ke ear ḷapḷọk an eñtaan, ear ḷapḷọk an jar. An menokadu ear ibwebwetok ak ibwebweḷọk āinwōt bōtōktōk im pililñ ioon bwidej. Im ke ej jutak jān ke ear jar, ear jepḷaakḷọk ñan ippān ro rikaḷoran im lo aer kiki kōn an ḷap aer būroṃōj. Ijin jej kōnono ṃokta jān an kar Jisōs dibuk awa in mej eo an, ak dibuk awa ko an āliktata, rekar jet awa ko reppen tata. Im jej loe ke ear jab lo ke ear jab pād wōt ilo juon tōre eo epen, ak ṃokta jān an wōnṃaanḷọk im ilọk ñan an pojak ñan an mej. Eoon kein im Baibōḷ make ej jiroñ kōj ke ear itok ñan jikin in, ej ba ear itok bwe en jar. Im ro rikaḷoran, im ilo eoon kein ej ba ke ear tōpar ijo ear itok bwe en jar ie, ear ba ñan ro rikaḷoran naan kein, koṃwin jar. Naan in koṃwin jar ej juon naan in jiroñ im ej barāinwōt ñan kōj rainin. Jekdọọn ta ko reppen kwōj iioon ilo mour eo aṃ, ta ko reḷap kwōj jelṃae im kwōj jab maroñ ilo mour eo aṃ. Jar ej kiiō, im āinwōt an Jisōs kar ba, ṃokta jān an kar dibuk awa in mej eo an, ear ba naan kein ñan ro rikaḷoran, im ṃokta jān aer kar liaakḷọk, koṃwin jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kapo. Im eoon kein rej jiroñ kōj, innām ear ilọk jidik jān ippāer, tokran wōt joñan kadkad, im ear bukwelōlō im jar. Im ke ej jar ṃokta jān an itok ñan awa eo epen tata, ear aikuj jar. Im ear ba naan kein, Jema, eḷaññe ankilaṃ, kwōn bōk kab in jān eō. Bōtaab en jab ankilaō, ak en ankilaṃ. Juon enjeḷ jān lañ ear waḷọktok ñan e, im ear kakajoor e. Im eoon kein eṃṃan aō roñjake, eṃṃan aō kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ej ba ke ear ḷapḷọk an eñtaan, ear ḷapḷọk an jar. Ej ḷapḷọk an eñtaan. Ear ḷapḷọk an eñtaan, ej ḷapḷọk an jar. Ña ij jab jeḷā ta ko reppen kwōj dibuk ilo mour ṇe aṃ. Emaroñ bōlen ta in me ej waḷọk im ej bōk jikin coronavirus in, COVID-19. Im wāween an waḷọk im ej kab wōr ilo bwebwenato an armej pād wōt ilowaan eṃ im jab maroñ ṃakūtkūt. Ña ij tōmak juon in tōre ej wāween kōn karreilọk elōñ. Im kōj aolep ro jej kobatok im roñjake bwe ilo Good Friday ej juon iien eṃṃan bwe jen itok ñan e im keememej ta eo ear kōṃṃane 2000 jiṃa iiō remootḷọk. Ṃokta in an kar dibuk awa in mej eo an, Baibōḷ ej jiroñ kōj im katakin kōj raar liaakḷọk e. Ilo Mak ej kwaḷọk ke ej kōnono wōt Judas, juon iaan ri-kaḷoor ro 12, ear tōkeaktok. Im bwijin armej raar bōktok jāje im aḷaḷ in dikdiki ippāer tok. Im armej rein raar ijjilōktok kōn pris ro reutiej im ro rej katakin kōn kien Moses im elder ro. Eṃōj an ri-ketak eo, ak Judas, leḷọk juon kakōḷḷe ñan armej ro. Armej eo inaaj mejenmaiki ej armej eo koṃij pukote. Koṃwin jibwe im bōk im bar e. Ak ke Judas ear jikrōktok ijo, ear jiṃweḷọk ñan ippān Jisōs im ba, Rikaki, im mejenmaiki. Kōn men in raar jibwe Jisōs im dāpiji. Ijoke juon iaan ro raar jutak epaak ear kotak jāje eo an im jek lọjilñin ri-jerbal eo an pris ḷapḷap. Innām Jisōs ear kōnono ñan er, Ta koṃ ar itok kōn jāje im kōn aḷaḷ in deñdeñ bwe koṃwin jibwe eō, āinwōt ñe in kar juon ri-kọkkure kien ke? Aolep raan ikōn pād ippemi im katakin ilowaan tempeḷ eo, ak koṃ ar jab jibwe eō. Ijoke jeje ko rej aikuj jejjet. Innām aolep ro ri-kaḷooran raar ilọk jāne im ko. Juon likao eṃṃan dettan ear kōṇak juon ṃōttan nuknuk linen im ḷoor Jisōs. Raar kajjioñ in jibwe. Ijoke ear joḷọk nuknuk eo an im ko im ejjeḷọk bōlen. Aolep ri-tōl ro an ri-Ju ro raar pepe in ṃane Jisōs. Ilo Matu 27 ej kōnono āinwōt in ke ej jibboñ aolep pris ro reutiej im elder ro an ri-Ju ro raar kōṃṃan pepe eo aer ṇae Jisōs bwe ren ṃane. Raar lukwōje kōn jein im bōke im liaakḷọke ñan Pailet, koṃjaa eo jān Rom. Im ilo 6 awa jibboñ, ilo 6 awa jibboñ in raan eo, Jisōs ear jutak iṃaan Pailet. Ilo Gospel Jon 18 jebta. Innām raar āñin Jisōs jān iṃaan Kaiapas ḷọk ñan ṃweo iṃōn koṃjaa eo. Iien eo ejibboñ tata, ri-Ju ro raar jab deḷọñ ilowaan ṃweo kōnke relukkuun rekōṇaan bwe ren erreo āinwōt ekkar ñan ṃantin kabuñ eo aer, bwe ren maroñ ṃōñā ilo kwōjkwōj in kijoon eo. Innām Pailet ear diwōjḷọk im wōnṃaik er im ba, Ta eo koṃij kinaakḷọk ḷein kake? Raar uwaak, Eḷaññe ḷein, ak eḷaññe ear jab wōr ruōn eḷap, kōm jāmin kar ketak e ñan eok. Pailet ear ba ñan er, Koṃwin make bōke im ekajete ekkar ñan kien ko ami. Ri-Ju ro raar uwaak, Ejjab mālim aṃ ṃan jabdewōt armej. Men in ear waḷọk bwe en kaṃool men eo Jisōs ear ba, ke ear kwaḷọk wāween mej eo an enaaj mej kake. Innām Pailet ear kadeḷọñ, ak Pailet ear bar deḷọñḷọk ṃweo iṃōn im kūrtok Jisōs im kajjitōk, Kwe kiiñ an ri-Ju ro ke? Jisōs ear uwaak, Aṃ make kajjitōk in ke, ak an ro jet raar kōnnaanōk eok kōn eō? Pailet ear uwaak, Kwōj ḷōmṇak ña ri-Ju ke? Armej ro aṃ im pris ro reutiej raar ketak eok ñan eō. Ta eo kwaar kōṃṃane? Jisōs ear ba, Aelōñ eo aō ejjab an laḷ in. Ñe kar an laḷ in, ro rej ḷoor eō renaaj kar ire bwe ren kōjparok eō jān pein ri-Ju ro. Ijoke aelōñ eo aō ejjab pād ijin. Kōn men in Pailet ear kajjitōk ippān, Innām kwōj juon kiiñ? Kwōj juon kiiñ ke? Jisōs ear uwaak, Kwōj ba wōt im ña ij juon kiiñ. Juon wōt unin aō kar ḷotak im itok ñan laḷ, eñin bwe in kōnnaan kōn ṃool eo, im jabdewōt eo ej pād ilo ṃool ej roñjake eō. Raar bar jilkinḷọk Jisōs ñan ippān Herod. Ilo Luk 23 jebta, ej kwaḷọk ke Pailet ear roñ men in, ear kajjitōk, Ḷein ear juon ri-Galili ke? Ṃōjin an jeḷā bwe Jisōs ej jān Galili, Ijo Herod ej irooj in tōl ie, Pailat ear jilkinḷọk ñan ippān Herod eo ear barāinwōt pād ilo Jerusalem ilo iien eo. Ear kanooj buñbuñ Herod ke ear lo, ear buñbūruon Herod. Ear kanooj in buñbūruon Herod ke ear lo Jisōs bwe ear roñ kake e im eto an kōṇaan kar loe. Ear kōjatdikdik bwe en kar lo an Jisōs kōṃṃan men in bwilōñ. Innām Herod ear kajjitōkin Jisōs elōñ men ko, ak Jisōs ear jab uwaak ñan jidik. Im pris ro reutiej im rikatakin kōn kien Moses raar wōnṃaanḷọk wōt ak wōnṃaantak im kaḷapḷọk aer kinaakḷọk Jisōs. Herod im ri tariṇae ro an raar kajjirere kōn Jisōs im kajjitokjān. Raar kōnuknuki kōn juon libouror eaiboojoj im kōjepḷaake ñan ippān Pailat. Kar ṃokta Herod im Pailat raar kōjdate doon, im ilo raan eo raar jeraik doon. Baj ḷōmṇak ṃōk kōn ta in ear waḷọk. Jān ruo armej ro raar kōjdate doon. Im ta eo Jisōs ear itok bwe en kōṃṃane, ej maroñ in kōṃṃane, kōkāāl im restore relationship an ruo ro ear rup jān jera eo aer. Ña ij tōmak bwe eḷaññe ewōr ijin rej kobatok im rej roñjake, bōlen kwōmaroñ juon eo me erup jān jera eo an ippān family eo an. Ejjeḷọk an jemdoon ippān ro nejin. Ejjeḷọk an erup jān jera eo an ippān ro jeran im ṃōttan. Im ro jet ipeḷaakin, bōlen kajjojo member in family eo aṃ. Ña ij tōmak juon in iien eṃṃan ikōṇaan kwaḷọk ñan eok bwe ewōr juon emaroñ restore, ewōr juon emaroñ kōkāāl jemdoon eo aṃ ippān ro ejjeḷọk aṃ kajjitōk ke ren bar ṃōṇōṇō in jepḷaaktok in kōkāāl jemdoon ko aer ippaṃ. Eḷaññe Jisōs ejjab uwaak eok ñan kōjro rainin, innām relationship eo arro eban bar restore, eban bar jepḷaak āinwōt ṃokta. Ña ij tōmak jọteen in ej iien bwe kōjro en itok ñan e im ba, Irooj Jisōs, kwōn bar kōkāāl eō, im ñe iar rup jemdoon eo aṃ ippān Irooj. Ña ij tōmak ej iien bwe kōjro en itok ñan e im ba, jọteen in ij itok ñan eok Irooj im kajjitōk ippaṃ. Eḷaññe elōñ men ko raar jab kabuñbūruoṃ, eḷaññe elōñ men ko raar jab kōṃṃan bwe en jubūruoṃ ilo wāween aō mour, innām ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kōkāāl jemdoon eo aō ippaṃ. Kōṃṃan bwe ña in juon nejūṃ im kwōn juon jema, im ña in mour ñan eok āinwōt aṃ kōṇaan im āinwōt aṃ kar itok ñan eō ilo level eo aō, im mej kōn eō, im kajoor eō jān kajoor an jerọwiwi, im kōṃṃan bwe in rianjọ ilo mour eo aō. Meñe jerọwiwi ear lukwōj eō, meñe elōñ men ko iar ḷōmṇak bwe reppen im jab maroñ kōrḷọk make jāni, ak kōn kajoor eo ij tōmak ilo etan Jisōs Kraist, im kōn kajoor in bōtōktōk eo an Jisōs Kraist, ña ikōṇaan kwaḷọk ñan eok ke ewōr uwaak ippān Jisōs. Im ilo 7 awa jibboñ, Jisōs ear bar jepḷaak ñan ippān Pailat. Ilo Luk ej kwaḷọk Herod im ri tariṇae ro an raar kajjirere kōn Jisōs im kajjitokjān. Raar kōnuknuki kōn juon libouror aiboojoj im kōjepḷaake ñan ippān Pailat. Im ejja ilo awa in wōt, ejja iien eo, ej iien eo raar sentence Jisōs ñan mej. Ej iien eo raar liaakeḷọk bwe en mej. Ilo Luk 23, ej kwaḷọk, ilo Matu 27 jebta, ej kwaḷọk innām Pailat ear kaanemkwōj Barabas. Innām ear leḷọk Jisōs ñan ri tariṇae ro bwe ren deñḷọke, bwe ren dilaiki ṇa ilo debwāāl. Wow, elukkuun kabwilōñlōñ. Raar pukot ruōn, raar jab lo ruōn, ak kōnke eḷḷaaj ainikien armej. Ekajoor ainikien armej bwe ren debwāāle. Raar jab lo ruōn, ak kōn ainikien eo ear eḷḷaaj, raar liaakeḷọke. Ijoke ikōṇaan kwaḷọk ñan eok bwe ear plan jān Anij bwe Nejin en jab itok im ḷotak ilo nemāmein armej āinwōt kwe im ña wōt, ak bwe en ḷotak im mour im naaj mej bwe en kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan armej. Ilo Mak, kōn an Pailat kar kōṇaan kabuñbūruon armej ro, ear kōtḷọk Barabas ñan er. Ear jab lo juon wūn bwe en liaakeḷọk Jisōs. Kōn wōt wūn in kabuñbūruon armej, ear leḷọk Jisōs, kōtḷọk Barabas ñan er. Im innām ear leḷọk Jisōs ñan ri tariṇae ro bwe ren deñḷọke, bwe ren dilaiki ṇa ilo debwāāl. Ilo Luk 23 jebta, ak raar kōmaat joñan aer laṃōj bwe ren dilaiki Jisōs ioon debwāāl eo. Im āliktata ainikier eanjọ. Wōn eo ear anjọ ainikien? Ainikien jarlepjuun armej ro raar jab lo ruōn, ak raar kōṇaan bwe ren liaakeḷọk bwe en mej. Raar ba, debwāāle, debwāāle Jisōs. Debwāāle Jisōs. Innām ear leḷọk Jisōs ñan ri tariṇae ro bwe ren deñḷọke im bwe ren dilaiki ṇa ilo debwāāl. Im āliktata ainikier anjọ. Innām Pailat ear liaakeḷọk Jisōs āinwōt aer kajjitōk. Innām Pailat, roñjake ilo 23 jebta in bok in Gospel in Luk, 24 eoon. Innām Pailat ear liaakeḷọk Jisōs āinwōt aer kajjitōk. Baj ḷōmṇak. Ear liaakeḷọk Jisōs āinwōt aer kajjitōk im jab lo ruōn. Gospel John 19, innām Pailat ear kōtḷọk Jisōs ñan er bwe en mej ioon debwāāl. Aet, ilo Rālōk aō jibboñ, Jisōs ear ineek debwāāl eo an ḷọk ñan Calvary. Ke rej diwōjḷọk, rej iioon juon eṃṃaan jān Sairin etan Saimōn, im raar kōṃakūtkūt bwe en ineek debwāāl eo an Jisōs. Raar itok ñan jikin eo etan Golgotha, meḷeḷein jikin ḷatin bar. Raar leḷọk ñan e wain ekāre kōn dān meo bwe en idaak. Bōtaab ear jab idaak ālikin an edjokwe. Ear ban idaak. Joñan eo ear ineeke, joñan eo ear kāreik debwāāl eo naaj kar kwe im ña eo kōjro naaj kar ineeke. Ear juon jerbal eddo ñan e. Ear eñjake an maro. Ke ear maro, raar keidaake wain. Raar keidaake wain ekāre kōn dān meo bwe en idaak. Bōtaab ear jab idaak. Ālikin an edjoñe ear lo ke ejjab dān ñan idaak. Ear erom juon men eo ear jab eṃṃan ñan idaak. Ak ear edjoñe im ear jab maroñ idaak. Hallelujah. Ilo iaḷ eo ḷọk raar iioon juon eṃṃaan etan Saimōn. Ej itok ñan jikin kweilọk eo jān bukwōn ko ilikin. Im raar kōṃakūtkūt bwe en ineek debwāāl eo an Jisōs. Ḷein Saimōn jān Sairin, jemān Aleksander im Rufus. Raar bōkḷọk ak bōktok Jisōs ñan juon jikin etan in Golgotha, meḷeḷein jikin ḷatin bar. Raar kajjioñ in keidaake wain eṃōj kāreiki kōn juon wūn eo etan mūr. Ijoke Jisōs ear jab ilimi. Kōn men in raar dilaiki ṇa ilo debwāāl eo. Im raar ajeje nuknuk ko an. Im raar tais bwe ren jeḷā ijoko aer kajjojo. Im ilo 9 awa jibboñ, ej āinwōt 3 awa. 9 awa jibboñ. Jibboñōn eo raar dilaiki ṇa ilo debwāāl eo. Im 3 awa ilo awa eo an ri-Ju ej āinwōt 9 awa jibboñ. Ilo 23 jebta im 35, Jisōs ear ba, Jema, joḷọk aer bōd, rejaje ta eo rej kōṃṃane. Raar tais im ajej nuknuk ko an ñan doon. Armej ro raar kajjirere kake Jisōs. Armej ro raar kajjirere kake Jisōs. Ilo Gospel in Matu ej kwaḷọk ke armej ro raar eḷḷāḷọk jāne, rej kōjjebolil bōraer im jiroñḷọk Jisōs naan ko renana im ba, kwaar ba kwōnaaj rupe tempeḷ in. Kwaar ba kwōnaaj rupe tempeḷ eo im bar kalōk iuṃwin jilu raan. Kwōn lọmọọren eok make, eḷaññe kwe Nejin Anij, kwōn wanlaḷtak jān debwāāl ṇe. Raar jab meḷeḷe. Ke ear deḷọñḷọk ilo Jerusalem anjọ, ear ukoji aolep tebōḷ ko an ri-wiakake ilowaan tempeḷ. Im ear ba naaj rupe ṃwiin, im ḷọk in jilu raan naaj bar kalōke. Armej ro raar kōnono kōn an mej im ba, ikijjeen an kar ba enaaj kalōke kiiō ej toto ioon debwāāl. Raar jab meḷeḷe ke enaaj mej im ḷọk in jilu raan naaj jerkakpeje kōn kajoor eo an Jemān. Bwe en bar restore tempeḷ eo. Jisōs ear ba ilo raan ko rej itok im iien ko rej itok, ij jāmin bar jokwe ilo tempeḷ ko kōṃṃan in pein armej, ak inaaj jokwe ilo tempeḷ eo kōṃṃan in peiū make. Ej kōnono bwe aet ear aikuj in itok bwe en kōjepḷaaktok men ko kar baj an Anij wōt, āinwōt kwe im ña. Im wūn eo bwe en kar mej, ear jab mej kōn ke elia im ear aikuj in toto ioon debwāāl ekkar ñan ṃanit eo an Rom, ak ear mej bwe en kōṃṃan iaḷ in lọmọọr kōn ke wāween eo dein an Anij. Ilo wāween an Anij kar aikuj bwe en kōjepḷaaktok kōj ñan e, ear aikuj jilkintok Nejin eo ear annañin bwebwenato eo, pija eo kōn bwebwenato in mour an Ebream kab Aisak. Ke erro ar ilọk ilo iaḷ eo aerro ḷọk ñan bwe Ebream en katok kōn Aisak. Im Baibōḷ ej jiroñ kōj im katakin ke erro ilọk, Aisak ej kajjitōk ippān jemān im ba, Baba, etke elōñ kane, elōñ kijeek, elōñ babōk, ak ejjeḷọk men in katok, ewi wōt men in katok eo Aisak ear kajjitōk ippān jemān Ebream, im Ebream ear ba ñan Aisak nejin, Irooj enaaj letok. Im ke erro ej ilọk wōt, bwe erro en tōparḷọk jikin eo Anij ear ba Ebream en katok kōn Aisak. Ebream ear pojak bwe en katok āinwōt an Irooj ba, letok Aisak ioon jikin katok ṇe. Im Baibōḷ ej jiroñ kōj im katakin kōj ke Ebream ear pojak bwe en katok kōn Aisak. Anij ear ba ñan Ebream, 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 ij kab jeḷā ke kwō juon eṃṃaan, juon armej etōmak. Im ear ba en jab katok kōn Aisak. Ak ke ej reilọk im ej lo juon men in mour eḷorak, im ear bōktok im ear katok ijellọkin. Lọjet wōt iọkwe im jeraaṃṃan ñan aolep, ekōṇaan jeṃḷọkin service eo ad ilo jota in jān aolep. Im bar juon alen kōjeraaṃṃan ñan aolep ro rej kar tune in ñan service eo ad. Im ewōr jidik technical problem jidik, bōtab jej kaṃṃoolol Irooj bwe at least jemaroñ in koba ippān doon. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo ad wōj roñjake live in ilo jota in. Anij ippemi wōj aolep. Im jeraaṃṃan ilo weekend in. Im naaj lo kōj wōj, im ṃōṇōṇō in bar lo aolep ilo room in im ad wōj kobatok ippān doon ilo naaj Easter Sunday. Anij ipped wōj aolep. Ilo etan aolepen family eo an FAOG. Kōjeraaṃṃan kōj aolep ilo jota in weekend in. Ṃool.